Алтын қоңызды міне сары қанаттарын жұлып тастап ішу керек болады. Міне сары қанаттар тұр ғой. Соны жұлып ішу керек. Мына біреуінде 20 штук болады. 20 штук. Негізі 43 штук ішу толық курс болып есептелінеді. 43 штук ішіп біткеннен кейін примерно шоттан ажырап келе жатқан шығар. Мынау простатитті емдейді. Суы бар, инфекциясы бар, бәрін тазалаған соң стояк реттеледі. Кішілерге барлығы тоқтайды. Балықтар мәселесі бар, жаңағы простатитке байланысты, жаңағы простатитін емделмеген соң бұл әйелім көтермей жүреді, көтертеп жатқанда жағдайлар бар. Сол жағдайларда алтын қоңыз ішсеңіздер болады. Енді бұл алтын қоңызды көбісі жаңағыдай стояк жағына мәселе болған кезде ғана көбінесе ішеді, себебі тез бітіріп қойып жатыр. Жеңгенің алдында ұят болып жатыр, соған ем болады деп таныстарымнан естідім деп. Енді таныстары бекерден бекер айтпайды, өздері емін қолданған соң, нәтижесін көрген соң емделіп жатқан жағдайы бар. Барлықтарыңызға ем болсын. Профильдегі WhatsApp-қа жазыңыздар, сол жерде толық ақпарат беріледі. Тағында бір сұрақтарыңыз болады.